po ang mga banal na lana na ginagamit sa pag-administrar kan mga sakramento. Sakramento kang bunyag, sakramento kang confirmation. Iyan ang gabos na inaapod tang Krisma, kaya Christmas, dahil tadig di kinukonsagrar ang banal na lanang iyan o olyo. Siring man ang ikaduang klase kang lana, iyo itong oleum infermorum, itong holy oils para sa mga naghihelang, ginagamit sa anointing of the sick. Kaya iyo iyan ang halaga kaining dakulaon niya tong misa, kung Webes, na ginigibo ini sa ibang na aldaw, depende sa ano kamugtakang kan mga kan diocese. Igong mga diocese na dipisel ng pagtiripong kampadi sa ngunya na aldaw, kaya inaantisipar. So, there is no definite date kung naaring pero digdi sa diocese, institutional ini, kada Webes Santong aga ginigibo ining misa sa Krisma or Christmas. Opo. Mons, may ordinahan da po kitang sarong padi ngunyan, magiging padi sa tuyang diocese? Igwa si Reverendo Luke Andes na taga Pio Duran. Aktualmente, apat ining magkairiba na ordinahan na sutulo siya sunawalat day panatapos sa pag-eskwela. Kaya ngunyan, gusto kang obispo kairibanan ng mga kapadian, mga konsultores na gibuhon daw ang sayang ordinasyon. Ayun, so may dagdag kitang saro. Plus one. Okay. At hubilyar po ini, tama? Bako, taga Pio Duran. Okay. So aki pa ini Aki pa siya. Kurano pad, Monsignor, habang day pa man nagpuon sumisa ta. Kurano kalawig pong pag-adal nin sarong padi bago siya maordinahan tabi? Okay. Depende kung saan minapuon. Tulong lado ang pag-adal sa seminaryo. May minapuon duman sa minor, inaapod tang high school. So, maabot yan sa mga 14 taon. May mga nagpupuon man pagkatapos kang sa endang high school, kaya kulang na, minus 4 years. May mga nagpupuon man na college graduates, so it takes them 5 to 6 years. So arog pa lang ka ng proseso, Monsignor. Maski tapos ka ng college, pwede ka mag-log. Pwede. Lalong-lalo na ngunya na panahon na igwana kitang inaapod na senior seminary. Diyan sa sa Manila, diyan sa Makati, igwa kita kang inaapod na Holy Apostles Senior Seminary. Na itong mga professional na nagmauwot na maging padi, igwasindaki partikular na seminaryo na talagang pwedeng laugan, bako na itong regular na seminaryo na inaagyan kan mga college o gabos, kundi para sa professional sana. Opo. Monsignor, mensahe po sa tuyang mga listeners and viewers ngunyan, lalo na po ang pagsabata kan Biyernes Santo Boda ining Black Saturday as in hanggang sa Easter Sunday po. Magayuno na nasambit mo, Henry, itong pagsabat kan mga aldaw na ini. Mga tugang, dain niya to pagtapuson an sa tuyang dakulao na selebrasyon na ini, the most solemn week kan sa tuyang taon sa aldaw na Biyernes Santo. Bako yan ang katapusan. Kundi kita yaon, malaog diyan na hapon, malaog na kita duman sa misteryo Pascual na inaapod sa tuyang pagtubod kun sa ginigirumdum niya to ang pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat ni Jesus sa mga gadan. Kaya ang alitoktokan sa tuyang pagtubod mga tugang, iyo ang pagkabuhay liwat ni Jesus sa mga gadan, ang resurreksyon.
aga, pinagalat-halat ta lang mga tugang na magpuon ang sa tuya tabing misa ngunyan tabing aldaw, no? Ang manginginot digdi sa misang ini, iyo po si Bishop Joel Bailon, ang sa tuya tabing obispo sa Diocese nin Legazpi, and ini po na mga bagay na ini, iyo po ang saro sa pinagdadara sa ere kang DCGB, no? And dahilan ka iyan, mga tugang nadadarami po sa endong mga harong, sa endong mga Facebook, sa endong tabing mga kung saan man kamo, mga tugang sa bilog na mundo, and tabi ngunyan pong aldaw. And siguro bako lang ini hanggang sa mga sa aga sa mga masunod na aldaw, ani ba pa pong mga misa na mga importante po sa tuyang Kristiyanong pagtubod, dadarhon pa po iyan sa Indogabos. And iyan po ang commitment kan DCGB, mga tugang sa pangaran po ng serbisyo publiko. Magantabay lang po kita sa tuya tabing diocese, asin po sa iba-ibang parte kan sa tuyang simbahan, dahil lang po mga tugang ta live, dadarami po sa Indo ang mga pangyari digdi. So baka mahapot kamo, kumusta nga ang sitwasyon kang katedral ngunyan? As of now, mga tugang, ang buong katedral, tabi, mga tugang matawo na, pano na po kitawo ini. And then sa mga kapadian ta, nakaposisyon na po sa main door, Kanal by Cathedral, naghalat po rin hudyat kang pagpuon kan sa tuyang Christmas. Then sa mga taga Piuduran, dakul digdi, ta masuporta po sa sarong bilang selebrasyon, nin ordinasyon, nin saro tabi na. Father Jem, makisingit tabi akong madali sana. Taon sa tuyang chancellor, ang buson ta naman ini ngunyan. Although garo na man kani announce ngunyan, pero putong ko lang ay ko po kita ki mga dakol na announcement, mapadapit sa mga announcement kan mga mga bagong assignment din mga kapadian sa iyong diocese. Igo po, good morning po sa Gabos, Sir Henry. Igo po kitang minor reshuffling nin diocesan clergy ngunyan. Taon-taon po ining nangyayari, lalo na po sa mga padita na 5 years and below. Pati so ibang padi na 5 years and up na nakaduwang taon na sa indang parokya. Dangan igwa din pong anunsyo si Bishop sa special ministries afuera po sa mga parish Ini po assignments. special ministries, ini po sa mga laiko na igwang katungdan sa tuyang simbahan, Father Jem, tama ba? Padi man po siya, pero manungod po sa mga opisina sa ministry kan diocese. Okay. So iba pong group, like igwa kita ki mga commissions tabi, Padre, may mga changes ngunyan, may mga possible announcement po. Day pa po kitang changes sa pastoral commissions. Usually kasabay po iyan kan general reshuffling. Opo. Apo. Nasabutan ko, di ba? Ang tama bang pag-intindi ko, ang mga koraparo ko, 5-year po ang ng term? Correct po. Apo, every 5 years po yan, kasarabay po sa pastoral commissions kan diocese, pati po sa mga laikong partner ninda. Diyan. Congratulations sa diocese ta. May bago pa lang kitang pari na ordinahan ngunyan. Kasabay ko po yan contemporary ko, Sir Henry, si Reverend Father John Luke Andes, taga Piuduran, Albay po siya. Nainot ka, no? Nainot po ako ning kadikit, nagpa-credit nin mga subject, pero basically kasabay ko po siya. Dangan nahuri lang siya sa batch niya po dahil nagklase po siya ning canon law. Ayun, very good. Thank you po, Padre, ka-Chancellor Jem Penetrante, mga taon sa iyong karon. Thank you so much. Yan po, natugang ang satuya na kuan, yan po ang satuya na short interview kay Father Jem. Siya po ang Chancellor kan satuyang diocese. In taon-taon, siya po ang ma-announce ka ito na pinaghapot niya to mga tugang kay kay itong mga announcement na ito, tabi, ano, siya po ma-announce ka iyan, tabi. Kaya abangan nindo yan na mga panibagong assignments na iyan. Every year man, pinagibo po iyan tuya tabing diocese, no? And siguro sa dayon mahaloy, base po mga tugang sa schedule, alas 8 po nin aga, mapuon tabian na dakulo na, digding, may live feed kita, may camera kita tabi si Premier sa Laugan si Di pahiling ta sa mga viewers ta ang sitwasyon kan sa tuyang katedral. Paki-switch mo daw tabi duman sa tuyang camera sa laog kang katedral para mataudan ta na sinda ki gelig ano yan, kadagdagan na sitwasyon sa mga viewers ta, mga tugang sa bilog na mundo, and then sa mga nagdadangog po ngunyan sa radyo. Ang sa kuya kay PBN Broadcasting Network, DZGB, is one with the whole Christian nation in commemorating the life and the passion of
our Lord Jesus Christ. DZGB. Noon, sa mga viewers ta, mga tugang siyang kinamumugtakan ngunyan, yaon po ako sa luwas ka. Sa mga viewers ta, mga tugang sa bilog na mundo, and then sa mga nagdadangog po ngunyan sa radyo. Ang sa kuya kayang kinamumugtakan ngunyan, yaon po ako sa luwas ka. Na sitwasyon sa mga viewers ta, mga tugang sa luwas ka. And then sa mga nagdadangog po ngunyan sa radyo. Ang sa kuya kayang kinamumugtakan ngunyan, yaon po ako sa luwas ka. Viewers ta, mga tugang sa bilog na mundo, and then sa mga nagdadangog po ngunyan sa radyo. PBN Broadcasting Network, DZGB, is one with the whole Christian nation in commemorating the life and the passion of our Lord Jesus Christ. DZGB. Hanap nyo ba'y dekalidad at murang appliances at furnitures on a factory price na may kasamang freebies sa bawat pagbili nyo? Tara na! Sa Daraga Home Depot offers branded appliances and furnitures tulad ng LED, Android, and smart TVs, washing machines, refrigerators, aircons, bed sets, sala sets, at marami pang iba. Plus, customized sala sets. Quality, durable, and affordable. Mababang presyo for cash basis at mabilis na proseso sa hulugan. For cash, installments, or online orders. Like, follow, and message Facebook page of all Daraga Home Depot branches. Visit their main branch at Rizal Street, Himantong, Daraga Albay, with branches in Maroroy, Daraga Albay, Purok Sais, Anislag, Daraga Albay, Rizal Street, Iraya, Ginubatan, Albay, Smith Street, Baluyo, Pilar, Sorsogon, National Highway, Barangay 3 Centro, Kamalig, Albay, Tambangan, San Isidro, Santo Domingo, Albay, Sanya Street, Barangay Itba, Manito, Albay, and Sampaguita Street, Kumadgad, Castilla, Sorsogon. Daraga Home Depot, the home of quality and affordable appliances and furnitures. Check and visit their website www.daragahomedepot.com. Daraga Home Depot. PBN Broadcasting Network, DZGB, is one with the whole Christian nation in commemorating the life and the passion of our Lord Jesus Christ. DZGB. Acknowledge po our viewers sa bilog na mundo. As in, mga listeners po kan DCGB. So mga nakantabay sa endang mga bihikulo ngunyan, sa senda pong mga auto ikot para sa po sa endang consignment sinda paduman. Ingat po kamugabos, mga tugang sa tuya tabing mga auto. So mga viewers ta dyan, ako po ang sa kuyang posisyon, pasensya na kamo, tayaon kami ako sa luwas kan Albay Cathedral. Sa side kami kan Albay Cathedral. Alikodan ko po yung Good Shepherd Chapel. Nagpo na tabi? Alright, sige. Sige. Pwede man. Okay, sige po. Ilingon tatabi mga tugang ang sitwasyon, maikot lang kami ni Chief Ramir, pasiring po digdi sa may Albay Cathedral ilingon ta po ang sitwasyon ngunyan, tabi digdi po sa muyang kinamumugtakan. Pero halos mataw na, sige na tabi Chief Ramir, ilog mo lang camera mo duman, tangani na makaistorbo kita. Ikaw na lang mag-camera naman. Ilingon ta ang sitwasyon, mga tugang sa ibang parte kan Albay Cathedral, no? And sa ngunyan, tabi, halos yaon na ang gabos tigdi, and sa side na parte kang sa tuyang simbahan, halos ready na ang sa tuya tabi na mga pag-iriba. Okay? So, ang tabayan lang po nindo, mga tugang ang sa muya tabi na live broadcast ngunyan. And okay, sige, very good. Yan po sa mga viewers natin, boda sa nagdadangog po sa radyo, halos pano na po yan. Mga tugang, tabi
Pano na po yan nalaog kan Albay Cathedral sa ngunyan. We are just waiting for the go signal. Ito tabi na kanta na ipapadangog, no? Ipapadangog. Pag nagpo na itong opening song na ito para sa procession kan sa tuyang padi, yan po bubuhian ko na ayan para na sa tuyang gabos ng mga parantabay. And we sabi nga ni, we would like to extend our to our ini pong coverage na ini mga tugang, so nyatong pasalamatan sa tuyang kagurangnan dahil lang po sa magayon na signal niya to ngunya na pagkaaga digdi po sa istasyon kang DCGB as in po sa Facebook Live, no. Maog makita ngunyan ta magayon po ang sa tuyang signal, no. We are powered by saro po na sophisticated na gamit na pinag-provide kan sa tuyang kumpanya. Pasalamatan ko ang samuyang presidente si Ma'am Brenda Locsin, asin po ang samuyang chairman of the board si Sir Jose Locsin Jr., no. Sina pong duwa puda si EBP Glenn, mga tugang ang nagpursigin na makaprovide kita ki magayon, ano, makaprovide kita ki magayon tabi na signal mga tugang, and with that, ano, madadara po niya mo nin mas malinig sa tabi sendong mga harong ang samuyang signal mga tugang ngunyan tabing aldaw, ha. Kaya alat-alaton lang po nato na magpuon dahil lang ta alas 8 na ng aga, pero itong main door kabi kan Albay Cathedral, so main door kan Albay Cathedral, mga tugang yaw na po nakaposisyon na sa tuya na mga sa tuya tabi na mga kapadean, and siring man yaw na po duman mga tugang ang pero I'm sure yaw na po diyan si Bishop Joel Bailon, ano. Boda, so nailing ko na si Monsignor Crispin Bernate, kahuro niya to kasubago. Boda si Monsignor Tronqued, no? Monsignor Tronqued, and Vicar, sa mga duwabag ang Vicario General tadigdi sa tuyang diocese. Kung di ako nasasala, ha, kung iyo pan set up ngunyan, duwa yan. So for administration and for ano yan gari, for clergy something na si Monsignor Monsignor Tronqued man po ang nanginginot para dyan. And ang sa tuyang chancellor, yun po si Father Jem Penetrante, mga tugang siyang in charge sa pag-announce, ya, taod-taod ang decree mga tugang kan sa tuya tabing katedral para po sa ano yan, para po sa tuya na mga assignments digdi po sa tuya tabing diocese. Okay? So pano na ang sa tuyang katedral, no? Ngunyan, tabi, naghanda na ang gabos para po sa siring na. As you can see, mga tugang on your screen, on our screen, sa tuyang Facebook Live, as in po sa nag-antabay ngunyan sa radyo, nakaposisyon na po ang mga kwan, nakaposisyon na po sa tuya na mga sakristan para sa pagpuon kan misa. Okay? So pag nagpuon na po ang maglakaw, nagkanta, ipapass on sana po sa tuyang technical people mga tugang ang signal, ang sa tuyang audio and viewers natin mga tugang ngunyan pong pagkaaga. So mga yaon man po dyan sa bilog na mundo na mga minatsunin pa sana, minahiling pa sana mga tugang sa tuya tabing broadcast ngunyan pong aldaw tabi, ano, we're live mga tugang from Albay Cathedral, St. Gregory Cathedral, no? Iyan po ang satuya na kinamumugtakan mo yan, inipan garo. PBN Broadcasting Network, DZGB, is one with the whole Christian nation in commemorating the life and the passion of our Lord Jesus Christ. DZGB. Ang banal na misa hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. VRM Events and Miss Risa Lanusa Ubaldo, JM Olbas Marketing, Nelstar and Adam Fitness Gym, J2K Manpower and Allied Services, Mayor Gemma Onghoko, Engineer Mier Legaspi, Municipal Councilor Attorney Ian Makasiinag, Board Member Mila Bal, Barangay Captain Nino Albert Berhuega, Barangay Kagawad Freezy A. Bulawan, City Councilor Sunshine Imperial, Board Member Glenn Casulia, Municipal Engineer Fiel Montaliana, Hotel Central Legazpi, New Blossom Catering Services,
Ogie Ramirez and Dads Ranieses, Good Vibes MC Bird, Obelia Baldano of Superlicious Bake Shop, Don Berhuega, Cool Valley Refilling Station, Herprint Printing Services, Mrs. Riza Andes and Travelers Insurance Surety Corporation, Honorable Mayor Caloy Baldo, and Ravax Anti-Rabies Center. PBN Broadcasting Network, DZGB, is one with the whole Christian nation in commemorating the life and the passion of our Lord Jesus Christ. DZGB. Sa misteryo kan pagtuo, an ikaduwa, iyo an kumpil, kung saan kita tinatawan nin kusog, tanganing maging sarong tunay na Kristiyano, asin maging maimbot sa pagsunod kay Kristo. An ikatulong kabtang, iyo ang satuyang pakisumaro sa banal na Eukaristiya. Laen kan tubi, ang lana saruman sa mga tanda na ginagamit sa pagpapahayag kan mga natatago na inaapod niyatong mga misteryo. Ang krisma nin kaligtasan ginagamit sa bunyag, kumpil asin iba pang sakramento asin bendisyon. Kita linalahidan nin olyo siring na si Jesus linahidan bilang padi, propeta asin hade. Asin siring na si Kristo nagpamibi para sa mga nagehelang, asin an sa iyang pamibi kan sa iyang pagpaomay sa mga nagehelang, sa paagi kan banal na paglahid kan olyo nin mga nagehelang. Sa laog kan misang ini, an satong obispo, kaiba an bilog na presbitero kan dioceses, mabago kan sa indang mga panuga, na ginibo ninda kan sinda nag-ako kan banal na orden, asin minahulit dapit sa ministeryo nin sarong pagkapadi. Ngunyan man masasaksihan ta, an sarong urog na biyaya para sa satuyang banwaan, ang pag-ako ni Reverend John Luke A. Andes, kan banal na orden sa pagkapadi. Pano nin pasasalamat sa mahal na Diyos sa balaog nin pagkapadi. Matindog ang gabos, asin awiton niyato an awit sa pagpuon. Sa tugtog ng buong
ng tugtog, siya'y papurihan. Ng tambol, magsayaw puri, mga alpa at lauta, lahat ay tugtugin. Ang Diyos ay puri, sa tugtog ng pompya, sa lakas ng tugtog, siya'y papurihan. Tugtog ng tambol, magsayaw purihin, mga alpa at lauta, lahat ay tugtugin. Ang Diyos ay purihin, sa tugtog ng pompya, sa lakas ng tugtog, siya'y papurihan. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang katuninungan mapa sa indugabos. Asin sa imo Espiritu. Mga tugang ako untaan sa itong mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kitagabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nakasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa giwasin sa kapabayaan. Sala ko,
makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos ng Anghel sin Santo, sinsa sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan asin pakapatawadan sa to makasaalan, daron kita sa buhay na dayang kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Mamibi kita. O Diyos, linahidan mo ang bugtong mong aki sa Espiritu Santo, asin ginibo mong Kristong kagurangnan. Kaugaying warasan na kaming ginibong mga kaayon sa saiya man sanang konsagrasyon, maging mga saksi kan pagtubos sa kinaban. Huli kay Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramo. Inanyugon niya to an enot na babasaho. Ginunos sa libro ni Propeta Isaías. An espiritu nin kagurangnan itinaos ako,
Huli talinahidan ako nin kagurangnan. Sinugo niya ako sa pagdara kan marahay na bareta sa mga dukha, sa pagbugkos kan mga pusong naraot, sa pagrukyaw kan kaligtasan sa mga bihag, asin katalingkasan sa mga nasa bilangguan, sa pagrukyaw kang taonin biyaya hali sa kagurangnan, aldaw nin pagbalos para sa satuyang Diyos, sa pagranga kan mga nagmumundo, nganing itaw sa inda, korona nin mga burak, bakong abo, lana nin kaugmahan, bakong kamunduan, kaumawan, bakong kaluyahan nin buot. Alagad, aapodon kamo ng mga padi nin kagurangnan, sasabihon na kamo, mga surugoon nin sa tuyang Diyos. Maimbod na sinda sa kuyang babalsan, asin makikipagtipan ako sa inda sagkod paman. Sinda ipagbabantog sa gabos na banwaan, ang sa indang mga aki ipagbabantog sa katawohan. Ang gabos na nakakahiling sa indang masabi, na sinda sarong banwaan, na binindisyonan nin kagurangnan. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa kuyang pag-awiton, sakot paman, ang pagkamarahayon nin kagurangnan. Sa kuyang pag-awiton, sakot paman, ang pagkamarahayon nin kagurangnan. Si David na sa kuyang surugoon, sa kong nahakuan, banal na lana sa kuyang ilinahid sa iya, ang sa kuyang kamot magdadanay sa iya, ang sa kuyang takiyag magpapakusog sa iya. Sa kuyang pag-awiton, sakot paman, ang pagkamarahayon nin kagurangnan. Yaon sa iya sa kong pagkamuot, asin katotohanan, sa ngaran ko pag-umawon, ang sa iyang kapangyarihan, masabi siya sa ko, ikaan sa kuyang ama, sa kuyang Diyos, gapo nin kaligtasan. Sa kuyang pag-awiton, sakot paman, ang pagkamarahayon nin kagurangnan. Sa kuyang pag-awiton,
Pinanyugon yato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa hali sa libro ning Apokalipsis. Mapasaindo ang biyaya asin katuninongan na hali kay Hesukristo, maimbod na saksi, enot na nabuhay liwat sa mga gadan, hade nin mga hade sa daga. Namuot siya sa to, asin pinara niya kan sa iyang dugo, ang satong mga kasalan. Ginibo niya kitang mga hade asin mga padi sa paglingkod sa iyang Diyos asin Ama. Mapasaiya ang kamurawayan asin kapangyarihan sa panahon na daing kasagkoran. Siya ang minadatong sa panganuron. Mahihiling siya nin lambang saro, sagkod kan mga guminarod sa iya. Pagtatangisan siya nin gabos na banwaan sa daga. Ini ang katotoohan. Ako ang Alpha asin ang Omega, olay nin Diyos na kagurangnan. Siya ngunyan, siya kaito, siya ang madatong, ang makakamhan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog ang gabos sa pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo, susuki San Lucas. Si Jesus nakaabot sa Nazaret, banwa na sa iyang pinagdakulaan. Susog sa iyang kinaugalian, kun aldaw na Sabado, naglaog siya sa sinagoga, asin nagtindog sa pagbasa. Itinao sa iya ang libro ni Propeta Isaías. Minuksan, asin nakuha ining nakasurat. An espiritu nin kagurangnan, uyas ako. Pulita linahidan niya ako asin sinugo sa pagdara kan marahay na bareta sa mga dukha, sa pagrukyaw kan kaligtasan sa mga bihag, sa pagmuklat kan mga buta, sa pagtubos kan mga inaapi, sa pagrukyaw kan mabalaog na taon nin kagurangnan. Pininto ang libro,
itinao sa ministro asin nagtukaw ang mga matanin gabos sa sinagoga nakaturuhok sa iya. Dangan nagsabi siya sa inda, ngunyan nautob na ang nasurat digdi na sa indong nadangog. Marhay na bareta kan kagurangnan. Please remain standing for the blessing. Please make the sign of the cross. Please be seated. The rite of ordination now begins. Let him to be ordained priest come forward. Reverend John Luke Anas Andes from the parish of Our Lady of Salvation, Yudoran Albay. Since he will hold official status in the church, he will be solemnly presented to the Christian community by Reverend Father Paulo B. Barandon, head of the diocesan team. The bishop will ask about his worthiness and elect him for the ordination after the assurance given by the head of the diocesan formation team, relying on God's assistance. Most Reverend Father, Holy Mother Church asks you to ordain this man, our brother, to the order of priest. Do you know him to be worthy? After inquiry among the people of God and upon Relying on the help of the Lord God and our Savior Jesus Christ, we choose this our brother for the order of the priesthood. Thanks be to God. Pwede tabing patukawon nindo si Reverend Luke dyan sa tao. Nanganing diretso ko siyang masermonan. Anyway, they will provide you with a chair. Thank you. Please be seated. Mahati nung una po tabi ako sa satuyang ginagalangan asin namumuta na Senyor Obispo, Emerito Auxiliar, Mamo Liloy Kiambao, yan sa likod. Nagsiselebrar po siyang ngunyan kan sa iyang data na aram kun ikapirang anibersaryo kan pagkapadi. Inapot ko siya kasubago. Please remember this, Luke, you are celebrating the same anniversary with our beloved Bishop Liloy. And beside him is Father Gugoy Baybay, who also celebrated his last March 21, if I'm not mistaken, 31. Of course, there are other priests, I think, well, anyway, before
tibad magkarilingaw ako sa iba. I would like to acknowledge our Vicars General, Monsignor Crispin Bernarte and Monsignor Ramon Tronqued Jr., our Father Lyndon Balubar, the rector and parish priest of this cathedral, the formators of Reverend Luke back at the University of Santo Tomas Major Seminary, Central Seminary in Manila. They are here. There are several of them, including the acting rector. Others, dear priests, I'm very happy that we are more than enough. Kinulang da sa vestment, which is a very good, problem. This is a happy problem when vestments run short. That means to say there are plenty of priests celebrating. So let's give them a big hand. After all, this day, this particular Christmas is a special day for our priests. It is on this day, in this particular Eucharistic celebration, that we are supposed to be renewing our vows as well, together with the ordination that we are witnessing right now. So we pray for them that we, including us bishops, that we remain faithful despite our shortcomings and inadequacies and unworthiness, that we remain faithful to this special gift of the priesthood that the Lord has given us. I would like to acknowledge Ma'am Josephine and her family, her children, the siblings of soon-to-be Father Luke, and the rest of the family and relatives of our ordinandus, reverend sisters, religious men and women, consecrated persons, seminarians, dear brothers and sisters in the Lord. Diyos maray na aldaw po sa St. Dogabos. Ito gutabi nindo na ining mga masudod na tataramon, i-address ko lang kay Reverend Luke dahil siya man anyway ang sentro kan moment na ini as we ask the Lord to ordain him and make him his special witness to the salvific act of our Lord. So Reverend Luke, today priests are known for many things. There are priest bloggers and priest influencers. Igo nga ni kitang scuba diver na padi. As in, scuba diver na obispo man. Nag-aangkas, nag-joyride. Igo kita nin TikToker na padi. Manlain-lain ang mga titles na nadadangog tamanungod sa padi. It's just, maybe you would wonder, nahiling na nindo sa Facebook and sabing, this is Father so-and-so, he is a holy priest. Father so-and-so loves to spend time before the Eucharist, the Blessed Sacrament. Have you ever encountered something like this sa Facebook, sa Twitter, sa whatever, what have you? Daing, nata kaya, sikat itong TikToker, itong blogger, itong financial, what do you call this, smart guy, all this. Kung ano pa man. Why? Maybe it's because it's the very essence of the priest to be holy, to be a man of the Eucharist, to be Marian, and it does not have to be posted sa social media or anywhere else. It is part of the essence of the priest. Pag dain na yan nahihiling, ang problema na yan. In one of the, last year I think there was a group of ordinandi that the Holy Father, Pope Leo, sent a letter to. Sabi niya duman sa letter na ito, I just want to remind you, my dear brothers, that the priesthood is given to you so that you may witness to the incarnation, the death,
and resurrection of our Lord Jesus Christ. You are meant to witness to this before the world. I think that is also what we prayed at the beginning of this Mass. Kagurangnan, warasan sa samuan balaog kining konsagrasyon tangani kami maging saksi kan pagtubos mo sa kinaban. Tulong bagay, incarnation, death, suffering and death, and resurrection of our Lord Jesus Christ. And look at this moment in this ordination, I see that these are already being revealed to you in this grace of ordination. At the beginning, the deacon said, "Let him to be ordained priest come forward." And mas nadangog kang kongregasyon, tada ining microphone na itinausay mo, nagsabi ka, "Here I am, uya ako, adsum." This is the incarnation that you have already acknowledged as you are to be ordained. It is an incarnation like the Lord who decided to become human like us. The Word was made flesh and dwelt among us. And this priesthood that you are about to receive, it is something that is up there. It is supposed to be incarnated in the very life that you live. From the family who offered you now as the priest of the Lord Jesus Christ, the congregation with whom you serve, for whom you serve, you assisted in so many ways through these years of formation, to be incarnated precisely in the thing that you do, in the witness that you give, in the service that you share. The Spirit of the Lord is upon me because He has sent me to bring good news to the poor. And you appropriate these words from Isaiah, which the Lord Jesus Himself appropriated for Himself, and you are saying yes to this as well. As much as we do, we priests are saying yes to the same, because this is precisely the incarnation of the priesthood. You are not just preaching up there. Hindi man tabi kami mahaloy. Tapos na. Parasibot na si Mayon. Yun an incarnation. And in fact, yan, incarnation yan. You serve as a priest in the context and the reality of the world today. Whether it is a volcano that is erupting, war that is happening in the Middle East, or simply because you are reaching out to a poor man or a young person who is asking for consolation, guidance, and hope. This is the priesthood that you are about to live. An incarnated priesthood. Kaya nga ni, sa pagtindog mo digdi, pagsabi mong, "Here I am," you are saying yes to the reality of the world around you. And this is where your priesthood will be translated and lived, witnessed to. And you are going to offer your life precisely for the realities that are around you, making them experience the salvific act of God through you. And in the same manner, every time you look at a person before you serving, whether he is just a friend or a parishioner, and is a stranger or a poor man or woman coming to you seeking some aid, you see in them the face of our Lord Jesus Christ, the face of God who became human in all things like us, in all things but sin. That is the incarnation of the priesthood, my dear Reverend Luke. And what about the death, the suffering and death of our Lord Jesus Christ? I see it, first of all, later after there are some questions that I will ask of you, and you will say, I do. You will eventually come to me. I will hold your hands, bakong in a romantic manner, but you will come to me and I will ask you, anong ihapot ko nga ni saya? Do you promise obedience to me and my successors? Of course, you will say yes. Kundi, di taka-ordinan. Pero sa pagsabi mo kayan, look, you are saying yes precisely to the death, to the suffering and death of our Lord Jesus Christ, who submitted His will to the will of the Father when He said,
let your will be done, dear Father. In the Garden of Gethsemane, or even before that, when he was baptized in the Jordan and embraced precisely that need for baptism which he did not really need. Ikaw man madigdi sa sako, bako tangani ilang na magsunod sa sako, tabako man ako ang susunodun mo talaga. Ako lang ang instrumento nin kagurang nan, tanganing magsabi kang opo sa sayang pangapudan. And there will be times you may not be able to follow me. Bako nin huli ta may kapritso ka na ko magsunod sa obispo, siguro tibad sa laan obispo, and there are times we acknowledge we are not always right. But it is not so much who is right and who is wrong. When Jesus hanged on the tree as he was dying, there was that moment when he said, my God, why have you abandoned me? And there will be moments you will experience that. And where will you hold on? How will you hold on to this gift of the priesthood even when you experience pain, suffering, misunderstanding, and rejection, even persecution? When death maybe would be staring you in the eyes, come to the Eucharist. There you will meet God. And after all, like I said at the beginning, the priest has to be a man of the Eucharist. But will there be a moment na day ka mamisa sa barangay, ninhuli ta daing tricycle na masundo sa imo? Day ka na mamisa, ninhuli ta daing stipend sa misang isisilibrar mo? There are times when these are challenges that we have to face, when the Eucharist does not seem to have meaning at all in the priesthood that we live, when we are supposed to be witnessing precisely to this great mystery of the dying of our Lord. When you break bread, you yourself are broken, given to others in service, in love, always with that yes that Jesus said, even when it meant death. I'm not trying to scare you now. At tabong day kami mahaloy, the third, because the mystery of our redemption does not end with the death of our Lord Jesus Christ. And it has to be celebrated also in your life. His resurrection. Before you get ordained, you are going to prostrate yourself before here on the altar as we pray the litany of the saints and ask the intercession of our saints, of all the saints in heaven, that the blessing that you are about to receive may be made real and you become less unworthy of all this. Emptying yourself before God. And that is supposed to be, I am sure when I ask you to reflect on this, you knew that it was that act of emptying, of letting go, really dying. But you rose from there and you are going to rise again from this, because from here on, you will be anointed with the anointing of the Holy Spirit, who will give you the power to be a witness of the resurrection of our Lord. And these hands that I will put on your head later, together with Mamo Liloy and the rest of the clergy, who will impose upon you their hands, sharing with you the gift of the priesthood, actually the power of the Holy Spirit. You are being empowered. You are going to be transformed. You are going to resurrect from the selfish that is you, the old man that is in you, and you will be clothed in Jesus Christ. And this hand, dear Luke, these hands of yours will be a powerful symbol of this resurrection of our Lord. Little do we know, or little would you know, but every time you raise your hand in blessing, whether it is a rosary, image of the may motorsiklo dyan o kotse, harong o tawo na binibindisyonan mo, you are sharing with them the gift of the power of the Holy Spirit, sanctifying this creation of His, making it again the presence, the temple, the very glory of our Lord Jesus Christ. And you do that by blessing people and things. And every time you raise your hand and say,
that this become the body and blood of our Lord Jesus Christ, and even more powerful, mysterious perhaps, but a real power that you are given when you sanctify bread, when it becomes the body of Christ, and sanctify wine, that it may become the blood of our Lord, to be poured out in history, in human history, and transform this world so wounded, so divided, longing for life from God. You will be an instrument of that. And yes, finally, every time you raise your hand and say, I absolve you from your sins in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, you give hope to people who have been broken, people who have fallen, and people maybe who have forgotten about God. You bring them back to the Lord and say, come back. Peace be with you. The Lord gives you life once again. That is the resurrection that you will witness to, even in the simplicity of these hands of yours, as they will be sanctified later, anointed with the chrism that we will be blessing as well later. Yes, soon to be Father Luke, you will be a witness to this redemptive mystery that the Lord is sharing with the world. Unworthy you may be, as we all are unworthy of this grace, the Lord has made you worthy just the same. And you have said, yes, here I am. And we shall bless this saying yes of yours. In the presence of this congregation, every one of whom is praying for you, not only for your success, but above all, for your faithfulness, your holiness, and your fidelity till the end. Jesus is the same yesterday, today, and forever, as we heard in the, in the second reading. He will be with you now and for always. Our prayers for you, Reverend John Luke Andes. Upon inquiry of the bishop, the candidate will now express his readiness and willingness to accept the threefold mission of Christ, which he also entrusts to him, namely, that being a shepherd, priest, and teacher of God's own people, kneeling before the bishop, he will also promise respect and obedience to him and his successors, he being his co-worker. Dear son, before you enter the order of the priesthood, you must declare before the people your intention to undertake this office. Do you resolve with the help of the Holy Spirit to discharge without fail the office of priesthood in the presbyteral rank as a worthy fellow worker with the order of bishops in caring for the Lord's flock? I do. Do you resolve to exercise the ministry of the word worthily and wisely, preaching the gospel and teaching the Catholic faith? I do. Do you resolve to celebrate faithfully and reverently, in accord with the Church's tradition, the mysteries of Christ, especially the sacrifice of the Eucharist and the sacrament of reconciliation, for the glory of God and the sanctification of the Christian people? I do. Do you resolve to implore with us God's mercy upon the people entrusted to your care by observing the command to pray without ceasing? I do. Do you resolve to be united more closely every day to Christ the High Priest, who offered himself for us to the Father as a pure sacrifice, and with him to consecrate yourself to God for the salvation of all? I do, with the help of God.
as co-worker with the bishop. Priests find meaning in the exercise of his ministry only in communion with the bishop and the College of Presbyters, through whom he is linked with the apostle. The candidate will now express his promise of respect and obedience to the bishop. John Luke, do you promise respect and obedience to me and my successors? I do. May God who has begun the good work in you bring it to fulfillment. Aware of the tremendous demands of the priesthood from the one to whom it is conferred, we as a community, led by the bishop, shall now pray for these ordinandus, that he may be filled with God's grace and be assisted by our unfailing love for the whole church. We invoke the prayers of the church members now and the heavenly glory, the saints. Please all rise. My dear people, let us pray that God, the all-powerful Father, will pour out abundantly the gifts of heaven on this, his servant, John Luke, whom he has chosen for the office of priest. Let us kneel. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Pater et Celis Deus, Filii Redemptor Mundi Deus, Spiritus Sancte Deus, Sancta Trinitas Unus Deus, Sancta Maria, Sancta Dei Genitrix, Sancta Virgo Virginum, Regina Sacratissimi Rosarii, Virgo de Peña Francia, Mater Salutis, Sancti Michael, Gabriel et Raphael, Sancte Ioannes Baptista, Sancte Joseph, Sancte Petre et Paule, Sancte Andrea, Sanctus Ioannes, Sancta Maria Magdalena, Sancte Stefane, Sancte Laurenti, Sancte Perpetua et Felicitas, Sancte Agnes, Sancte Gregory,
Sancte Agostine, Sancte Athanasi, Sancti Basili, Sancte Martine, Sancte Benedicte, Sancte Francisce et Sancte Dominice, Sancte Francisce Xavier, Santa Catharina Senensis, Sancta Teresita Lisieux, Sancta Laurenti Ruiz de Manila, Sancte Petre Calungsod, Omnes Sancti et Sancte Dei, propitius esto, libera-nos Domine, ab omni malo, libera-nos Domine, ab omni peccato, libera-nos Domine, a subatenea et improvisa norte, libera-nos Domine, ab insidiis diaboli, libera-nos Domine, a norte perpetua, libera-nos Domine, per mysterium sancte incarnationis Tuae, libera-nos Domine, per crucem et passionem Tuam, libera-nos Domine, per mortem et sepulturam Tuam, libera-nos Domine, per sanctam resurrectionem Tuam, libera-nos Domine, per admirabilem ascensionem Tuam, libera-nos Domine, per adventum Spiritus Sancti Paracliti, libera-nos Domine, peccatores, erogamus Domino, ut ecclesiam Tuam sanctam regere et conservare digneris, erogamus Domino, ut Domnum Apostolicum et omnes ecclesiasticos ordines in sancte religione conservare digneris, erogamus Domino, ut inimicus sancte ecclesiae humiliare digneris, erogamus Domino, ut cumto populu Christiano pacem et unitatem largiri digneris, erogamus Domino, ut nos met ipsos in tuo sancto servicio confortare et conservare digneris, erogamus Domino,
benedicates electis hominibus dinieris. Ut hunc hominem velis et sanctifices dinieris. Ut nunc hominem elegeris et ipsum sanctifices et in tuo servicio consecres dinieris. Ut nos exaudire dinieris. Filii Dei, Christe audi nos. Christe audi nos. Christe exaudi nos. Christe exaudi nos. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Hear us, we beseech you, O Lord our God, and pour out on this your servant of yours the blessing of the Holy Spirit and the power of priestly grace, that this man, whom in the sight of your mercy we offer to be consecrated, may be surrounded by your rich and unfailing gifts, through Christ our Lord. Amen. Let us stand. We now come to the most solemn part of the ordination. The bishop will invoke the sevenfold gifts of the Holy Spirit upon the candidate through the laying on of hands, an old age tradition of the Church. Because of the sacred nature of this act, we shall remain standing and in silence join the bishop in prayer, so that the Holy Spirit may strengthen the faith of our brother and help him to carry out faithfully the works of his ministry.
Alright. Mga tugang, kamo po padago sa nakantabay di sa DCGB, may kinaraman po sa tuyang Christmas live di po sa Albay Cathedral. And as of now, sa mga viewers na dyan sa Facebook, na antabay na ko nangyari. Pero sa mga oras na ini, sa mga listeners, kamutabi nakantabay ngunyan sa radyo, gusto ko lang i-describe sa inyo ang nangyari ngunyan sa Laucan Albay Cathedral. Pagkordinahan po Bishop Joel Bailon, nakaluhod ngunyan, tampangan kang altar, atin saro-saro na pinagdirani ini kan sa iyang mga kapwa padi, itong mga sendang mga senior priest, no? Hindi kung tama sa kuyang term, saro-saro po ini. Kaya medyo sa radyo, dahil po kamong nadagog na nanuman na bagay, kang kada sarong padi, nagdirani po digi sa padi na digi sa seminaristang pinagkoordinahan, pinagkakaputan po ang payo kay ni nagtatao din blessing sa tuyang mga padi. Tapagi po din pagduok kasi duwang palad sa payo kan bagong padi na niyo. So yan po nangyari ngunyan, digi po sa laog ka na Albay Cathedral, sa mismong main altar, mantang ini nakaluhod, tampangan po ni Bishop Joel Bailon, asin tampangan po kang altar. Kasi bago sa ino pong nadangog ang naging homilya, atin instruction dan sa tuya pong obispo, may kinaraman mga tugang sa bagot ng padi na taga Panuaan kan Provilyar. And sa ngunyan, nagapadagos po ang paggrani, saro-saro ng mga kapadian para itaon sa ng mga blessings sa paginin na pagdukot, pagkapot, kan sa indang duwang kamot sa payo kay ning hoben pa na pinagkudan ng padi ngunyan na pagkaaga. Every year talaga sa mga Christmas sinasabay mga tugang an pag ordina nin mga bagong padi, no? Kaya magmakita sa tuya kong diocese, igangon yan mga tugang kibagong padi na ipuan mag-deserve giraray, hindi po sa katuya na inang timbahan. And sa mga oras na ini, para po sa Karaman Gangabos, panong-pano mga tugang an Albay Cathedral ngunyan, dan mga nagkasindir kan Christmas and kasabay diging ang mga arsenentes kan Hobilyar Albay, anin kan Fyudoran Albay, na iyo po ang nakipagsabayan sa misa, salamat atin ordinasyon kan bagong padi na naprodusir na taga-duman mga tugang sa Fyudoran Albay. Ano? And ngunyan, sa mga oras na ini, halos nangagabangaan pa sana ang mga padi na iyo po ang nagrani saro-saro digdi. Saan mga padi kaya ngayon digdi, mga tugang sa Albay Cathedral, bako lang po so mga diocesan priesta na na-assign sa mga parokya, buda sa iba pa, kundi yung po digdi so iba-ibang mga religious orders sa tuyang diocese. Ano na alab-arog-arog ngayon kan mga SVD, ining sa Divine Word College of Legazpi, mga Dominican priest, mga tugang sa grupo kan mga taga-UST, mga padi alis sa SALT, no? Sa grupo na Father Muoy, kundi pa pang mga religious order, tapi yaon dyan, saro-saro na nagrani sa tuyang padi. Kaya halaba po ini na seremonya na pinagigibong niyan sa Albay Cathedral para po sa karaman ka sa tuya ng mga listeners sa radyo, no? Pero sa Facebook mo niyan, sino pong nahiling ang sitwasyon mo niyan digdi, kaya sa radyo lang, pero may air gap, kaya isa mga tugang nagpapaabot sa inyo ng description ka nangyayari, hindi po sa laog ka na Albay Cathedral. Ang compound mo niyan kang Cathedral, asin supay, mga tugang ang kadakol sabi ng mga bihikulo digdi. Then, pasalamatan man niya to sa tuyang Legazpi City PNP, sa nahiling nga to digdi, sa magayon, mga tugang na sitwasyon, kana sa tuya po na palibot sa pagpagarahay kan traffic digdi sa palibot kayan. So, sa ngunyan, mga tugang halaton niya to ang masunod pa na magiging sitwasyon digdi sa pagigibong ordination kan sa tuyang bagong padi. Siguro yun pag
yaw na tabi, nagpo ng maglawag sa audio, halis sa Albay Cathedral, ilawag mo na lang para ma-monitor ko man di sa satuya po na kinamumugtakan. Nakulo ng mga padi na yaw. Siguro mga less than 100 ini. Mga 50, I think. Baloy kayo sa estimate, no? Pero baka mga 50 to 70 priests ini pong yaw digdi na pinanginutan po ni Obispo Joel Bailon, no? Sa mga, pati so kaya sa mga old priests, no? Sa mga retired priests, no? Retired na mga padi, yara ang hindi mga tugang sa tuya sabi na kinamumugtakan. And yon, naputol. Alright, sige. Mga tugang, sa mga oras na ini, so pinag-describe niya ito kasi bago, nagapadagos, dito po sa tuya na kinamumugtakan sa Albay Cathedral ngunyan, sa pagikan, saro-saro na pagrani kan mga brother priest, no? Mga tugang na kapadian, dito po sa tuyang diocese, nagrani, dito sa bagong padi, na pinag-ordinahan ni Bishop Joel Bailon. No? Ipangagit siguro, yung bagong padi na maging asin iharayo mga tugang sa ano man na problema sa pag-abot tabing aldaw o ano man na posibleng problema na kampangon ko ini saya pong pagtrabaho bilang padi sa tuyang diocese. No? Halama po ini, sabi ko na nga nila ko rin mga padi na saro-saro na nagrani. Sige po mga tugang sa tuyang bagong padi. Sa mga oras na ni, nangabangaan pa lang kita dan sa tuya sabi na Christmas, hindi po sa Albay Cathedral, taon-taon kaya, ibinisyonan ka sa tuyang obispo, lana, na sabi nga ni Monsignor Casabago, ining pigagamit sa pag-ulyo, pigagamit sa anointing of the sick. Alright, daw ko niya ito graray ang pagkapadagos kanisa, Christmas sa Albay Cathedral. You who apportion all graces, through you everything progresses. Through you all things are made to stand firm. To form a priestly people, you appoint ministers of Christ your Son by the power of the Holy Spirit, arranging them in different orders. Already in the earliest covenant, offices arose, established through mystical rites. When you set Moses and Aaron over your people to govern and sanctify them, you chose men next in rank and dignity to accompany them and assist them in their task. So too in the desert, you implanted the spirit of Moses in the hearts of 70 wise men, and with their help you ruled your people with greater ease. So also upon the sons of Aaron, you poured an abundant share of their father's plenty, that the number of the priests prescribed by the law may be sufficient for the sacrifices of the tabernacle, which were a shadow of the good things to come. But in these last days, O Holy Father, you sent your Son into the world, Jesus, who is apostle and high priest of our confession. Through the Holy Spirit, he offered himself to you as a spotless victim, and he made his apostles, consecrated in the truth, sharers in his mission. He provided them also with companions to proclaim and carry out the work of salvation throughout the whole world. And now we beseech you, O Lord, in our weakness to grant us this helper that we need to exercise the priesthood that comes from the apostles. Grant, we pray, Almighty Father, to this your servant the dignity of the priesthood. Renew deep within him the spirit of holiness. May he henceforth possess this office which comes from you, O God,
and is next in rank to the office of bishop. And by the example of his manner of life, may he instill right conduct. May he be a worthy co-worker with our order, so that by his preaching and through the grace of the Holy Spirit, the words of the gospel may bear fruit in human hearts and reach even to the ends of the earth. Together with us, may he be a faithful steward of your mysteries, so that your people may be renewed in the waters of rebirth and nourished from your altar, so that sinners may be reconciled and the sick raised up. May he be joined with us, O Lord, in imploring your mercy for the people entrusted to his care and for all the world. And so may the full number of the nations gathered together in Christ be transformed into your one people and made perfect in your kingdom. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. The new priest will now be vested with chasuble and stole by his parents and the parish priest. The chasuble, the outer garment covering the priest's bodies, speaks of the fact that in his priestly functions, they act in the name of person of Christ. The stole is the symbol of priestly dignity. The hands. The hands of the priest are instruments used by God to sanctify people. Hence, he is anointed with the holy oil as a sign of a special consecration to God. The Lord Jesus Christ, whom the Father anointed with the Holy Spirit and power, guard and preserve you, that you may sanctify the Christian people and offer sacrifice to God.
Priests are mediators between God and man. The new priest will now receive from the bishop the gifts of bread and wine presented by the people. The Eucharistic gifts will be offered as the body and blood of our Lord Jesus Christ. Receive the oblation of the holy people to be offered to God. Understand what you do, imitate what you celebrate, and conform your life to the mystery of the Lord's cross. Now follows the keys of peace. The bishop and the concelebrant priests give the keys of peace to the newly ordained priest as an acceptance by the Presbyterian. Shine with the joy and the love of the Lord, we are called to be like for the kingdom, to be
Matingdugan gabos. Isusunod niya to ang pagbago ning paduga kan mga padi. Urog na namuutan kong mga aki sa anibersaryo kan aldaw na ito, kan si Kristong kagurang na nagiras kan sa iyang pagkapadi sa iyang mga apostoles sa Sinsanto, buot nindo
na sa atubang kan sa inyong obispo asin kan banal na banwaan kan Dios mabag-o kan mga panuga na ginibo nindo kaito. Buot nindong maging urog na makasaro asin makabaing sa kagurangnan niyatong Yesus nagsasayuma sa induman sa nang sadiri asin nagpapapusog sa mga panuga kan mga banal na katungdan dapit sa sayang simbahan na sa pagsadol kan paggamuot ni Kristo maugman nindong inako sa aldaw kan sa inyong ordinasyon sa pagkapadi. Buot nindong magin mga maimbod na namamahala kan mga misteryo kan Diyos sa banal na Eukaristiya asin iba pang mga gawi sa liturhiya asin maimbod na magutob kan banal na katungdanin pagtukdo sa pagsunod ki Kristo an pamayo asin pastor na day nagmamaawot nin yaman kundi nadadarakan kahigusan sana para sa mga kalag. Kamu man po urog na namumutan kong banwaan nin Diyos, magpamibi kamo para sa saindong kapadian, na ang kagurangnan labilabing magwara sa sainda kan sa iyang mga karahayan, tanganing bilang mga maimbod na ministro, ang pinakahalangkaw na padi, sinda makadara sa indo sa iya, na burabod nin kaligtasan. Kristo danguga kami, Kristo himatea kami. Utrohon po niya to, Kristo danguga kami, Kristo himatea kami. Magpamibi man tabi kamo para sa ko, tanganing sa na maging maimbod sa apostolikong katungdan, na ipinaniwala sa mapakumbaba kong pagkatawo, asin tanganing ang ladawan ni Kristong Padi, marhay na pastor, para tukdo asin surugoon kan gabos, magin malinaw asin urog na totoo sa kaibanan nindo arualdaw. Kristo danguga kami, Kristo himatea kami. An kagurangnan magbantay sa mo gabos sa iyang pagkamuot, asin magdara sa mo gabos, mga pastor asin karnero sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Palakpakan tan sa itong mga pa. Matukawan gabos para sa pagdulot. Sa pagdulot, dadarahon ang mga olyo na bebendisyonan.
Mamibi ka mo mga tugang tangani ni sako asin sa indong atang papagganigo na akoon kan Diyos amang makakamhan. Kung manugo, karangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang araw, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simba. Namimibi kami kagurangnan na ang kapangyarihan kaining sakripisyo maugay na magpara kan samong daan na pagkabuhay asin magpatalubo sa bagong buhay asin biyaya nin kaligtasan uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asinta. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Ta sa paglahid kan Espiritu Santo, ginibo mo ang bugtong mong aki, puuna padi, kan bago asin danay natipan. Asin sa daing masabing plano, pinagmarhay mong buoton na ang sa iyang iyo-iyong pagkapadi magdanay sa simbahan. Tada isa na niya pinayaman kan panghading pagkapadi ang banwaan na binalukat, kundi huli man sa pagkamuot nin magturugang, nagpili siya nin mga lalaki na makahiras sa iyang mga banal na misteryo sa pagdoon kan mga kamot. Sa ngaran niya, sindang nag-aandam kan bangkete Pascual para sa mga aki mo, magbago kan sakripisyo kan pagtubo sa katawuhan, asin magdarakan sa imong banal na banwaan sa pagkamuot, magpabasog sa inda sa tataramon, magpabago sa inda sa mga sakramento. Nagdudusay kan buhay para sa imo, asin sa kaligtasan kan sa indang mga katuod, naghihingo asindang makabaing sa ladawan ni Kristo man sana, asin danay na magseksi sa imo sa pagtubod asin pagkamuot. Kaya kami man kagurangnan, kay bakan gabos na anghel asin santo, nagpapahayag nin pagtubod sa imo, maugmang nagrurukyaw. Kaya maugayo na Ama, kaming nakikimaherak sa imo, nagpapamibi asin nagahagad, huli kay Yesu Kristong aki mo sa mong kagurangnan na akuon mo. Asin bendisyonan, ining mga balaog, ining mga atang, ining mga banal na sakripisyo na mayong kakundian na enot, idinulot sa imo para sa banal mong katolikong simbahan. Papagkanigo ang mapatuninong mo siya, mabantayan, matipon asin mahadean sa bilog na kinaban, kaibakan surugoon mong si Leon
Ika-14 na sa mong papa, ining bako mong maninigong surugoon, pati kan gabos na nagaataman susog sa katutuuhan, kan katoliko asin apostolikong pagtubod. Asin ang gabos na yaon digdi, na ang pagtubod midbid mo, asin ang debosyon ara mo, para sa inda nagdudulot kami sa imo, siring na sinda nagdudulot sa imo, kaining sakripisyo nin pag-umaw, para sa indaman sana, asin para sa gabos nindang katuod, para sa pagtubos kan sa indang mga kalag, para sa paglaom kan sa indang kaligtasan asin karahayan, sindang nag-uutob kan mga panuga ninda sa imo, Diyos na daing katapusan, buhay asin totoo. Sa pagpakinabang asin magalang na pagrumdum, enot kan mamuraway na Maria danay na Birhen, ina kan Diyos asin kagurangnan niyamong Heso Kristo, siring man ki San Jose, esposo kan iyuman sanang Birhen, asin kan sa imong mga santos apostoles asin martires, ki Pedro asin Pablo, Andres, Santiago, Juan, Tomas, Santiago, Felipe, Simon asin Tadeo, Lino, Cleto, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisogono, Juan asin Pablo, Cosme asin Damian, asin kang gabos mong mga santos, huli kan sa indang mga merito asin pamigbi, itugot mong pakusugon kami kang tabang kang sa imong pagsurog, bos na bagay. Kaya ining dulot niya mo bilang mga surugoon mo, siring man kan bilog mong pamilya, namimibi kami kagurangnan, na makagaya-gaya mong akoon, asin husayon mo, ansamong mga aldaw, sa imong katuninongan, dangan, hawason mo kami sa daing tapos na padusa, asin ipagbuot mo na kami makabilang sa katiripunan kan sa imong mga pinili. Namimibi kami o Diyos, na sa gabos na bagay ining dulot papagkanigoon mong bendisyonan, midbidon parigunon, gibuhon na maninigo asin mauuyunan, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan aki mong urog na namumutan sa mong kagurangnan ni Kristo. Bago kan aldaw kan pasyon, nag-ako siya nin tinapay sa mga banal asin mahal niyang kamot. Asin initaas ang mga mata sa langit, pasiring sa imo Diyos amang makakamhan, pagpasalamat sa imo nagbindisyon, binaak asin itinoo sa siyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pag ako niya kaining mahalagang kalis sa mga banal asin mahal niyang kamot, pagpasalamat giraray sa imo nagbendisyon, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, ako anindo ini, asin inumanindo, huli ta ini an kalis nin sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasaalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kagurangnan kami sa imong mga surugoon, siring manan banal mong banwaan, ginigirumdum ang palada na pasyon kan asin pagkabuhay liwat sa mga gadan, asin man an mamuraway na pagsakat sa langit, kan iyuman sa ng Kristo sa imong aki sa mong kagurangnan. Nagdudulot sa imong malinawo na kamahalan, hali sa mga balaog mong itinao, nin ustyang dalisay, ostyang banal, ostyang daing digta, banal na tinapay nin buhay na daing kasagkoran, asin kalis ning danay na kaligtasan. Liling niya ining kan maugay, asin matiwasay mong lalawgon, asin ako ang banal na sakripisyo, daing digtang siring na pinapagkanigo mong maako ang mga atang kan surugoon mong suripot na si Abel, asin ang sakripisyo kan sa mong patriarka na si Abraham, asin ang idinulot sa imo kan urog kahalang kamong padi na si Melchizedek. Nakikimahera kaming nagpapamibi sa imo, Diyos na makakamhan, ipagbuot mo ininadarahon kan mga kamot kan banal mong anghel, na sinanglitan mong altar, sa atubang kan Diyos nun mong kamahalan, tanganing kaming nagpapakinabang kan urog ka banal na hawak asin dugo kan sa imong aki, sa pagisumaro sa altar na ini, anas mapano manlugod kang gabos na langit non na bendisyon ning grasya. Girumdumaman kagurangnan, ang mga surugon mong naenot na samo, may tanda ning pagtubod, asin nagtuturog sa katuninongan. Nag-aarang kami kagurangnan na sinda, asin ang gamos na nagpapahingalo kay Kristo, matawan mo nin lugar, ni nongan. Nag-aarang kami kagurangnan na sinda, asin ang gamos na nagpapahingalo kay Kristo, matawan mo nin lugar, ni liwanag asin katuninongan. Katuninongan. Nag-aarang kami kagurangnan na sinda, asin huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Diyos na makakamhan, amang langit noon, pinapayaman mo ang mga nagihelang huli kay Yesu Kristo na sa imong aki. Kami may pagtubod sa imo, hinanyugaan sa mong pamibi, asin padarhan ang Espiritu Santo sa mong katabang asin katuod, sa olyo na uya digdi, inandam para sa kaipuhan nin tawo. An sa imong bendisyon mapasagabos, na lalahidan ka ining olyo, tanganing makaligtas sa anuman na sakit asin helang, maumayan giraray sa hawak, isip asin kalag. Ama, bendisyon ni ining olyo na sa mong gagamiton sa ngaran ni Yesu Kristo na sa mong kagurangnan. Huli sa iya, huli sa iya asin kaibanya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon.
natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kita magsabi. Ama niya mo, ayaw sa langit, kabanalon ang ngaran mo, magdatungan kahadian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, ang siring sa langit, ansa mo kakan sa arualda, itao mo sa muyangon niya, asin patawan mo kami sa samong mga kasalanan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nakakasala sa buya, asin hari kami pagdaraan sa hasugon, kundi magawad kami sa agaw sa maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo, katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na taling kasalan at sikta sa gabos na kapurisawan. Nagahalat kan maugmang paglaom, asin kan pagdatong mong paraligtas na si Yesu Kristo. Si Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan ni winawalat sa Indo, ansa kong katuninungan ni tinatao ko sa Indo. Hari paglingaan sa mga kasaalan, kuniyan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagganigwan na mapatuninong asin magkaburunyog kami, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo kan tanda nin katuninongan.
Uya mga tugang si Yesu Kristo, ang halangkaw na padi na nagdusay kan sa diri para sa satong kaligtasan. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inaapo na kinabang sa pamanggi kan kordero. Kaguranan bako ako maninigo na ikamagdagos sa sakong harong, alagad magtaram ka sana ang sakong kalag maumay. At amanod kita kan hawak asin dugo ni Kristo sagud sa buhay na dayeng kasagkoran. Amen. pamanggihan sa biyahan ng Espiritong sandigan kita tinitipon sa
Mga tugang kita na ulo niya ni Siyudad Diyos na sa tungang makamhan. Maningan gawos na mga linalahid ini, magbago kan sa inabuhay, asin kami kalikasan na ikasagwan. Diyos sa mong kagalang, burabo din gawos sa kanalan, ako ang magpasalamat sa kumaw na idinudulong sa imo sa ngaran kan sa iyong simbahan. Sa kapinunan, sagaan mga kapinin ng bunga sa bungang kahoy muli, itinungo mo ang lana para sa Santo Cristo. Inawit ang propeta David ang buhay at ikaugman dulot ng lana sa mga sakramento ni sa iyong pagkamuot. Pagkatapos ng dagulang baha, nagbalik si Noe sa pati, daraan sa katulibo, ibinareta ang balaog din sa iyong katulungan. Anda ini orok dakul balaog na maabot. Sa mga tubig yan, inuhugasan mo ang mga kasalan ni Tawo, asin sa paglahid na kung sa kayong kabutan siya asin linahidan ni Moises sa imong surugoon asin sa iyang tugang nganing maging padi. Tanda man ini ninurog kadakulang balaog na maabot. Pagkatapos nan sa imong aki naghagad na bunyagan ni Juan duman sa tubig kan Jordan, ipinadara mo sa iya an sa imong espiritu. Ring sa sarong salampati, asin sa imong sadiri natukaw po ang gabos. Puan gabos.
PBN Broadcasting Network, DZGB, is one with the whole Christian nation in commemorating the life and the passion of our Lord Jesus Christ. DZGB. Journey toward this vocation. To the Most Reverend Joel Z. Bailon, Bishop of the Diocese of Legazpi, and my ordaining prelate, to our Vicars General, Reverend Monsignor PBN Broadcasting Network, DZGB, is one with the whole Christian nation in commemorating the life and the passion of our Lord Jesus Christ. DZGB. PBN Broadcasting Network, DZGB, is one with the whole Christian nation in commemorating the life and the passion of our Lord Jesus Christ. DZGB. PBN Broadcasting Network, DZGB, is one with the whole Christian nation in commemorating the life and the passion of our Lord Jesus Christ. DZGB. PBN Broadcasting Network, DZGB, is one with the whole Christian nation in commemorating the life and the passion of our Lord Jesus Christ. DZGB. PBN Broadcasting Network, DZGB, is one with the whole Christian nation in commemorating the life and the passion of our Lord Jesus Christ. DZGB. Ang banal na misa hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. VRM Events and Miss Risa Lanusa Ubaldo, JM Olbas Marketing, Nelstar and Adam Fitness Gym, J2K Manpower and Allied, Mayor Gemma Onghoko, Engineer Mier Legazpi, Municipal Councilor Attorney Ian Makasiinag, Board Member Mila Bal, Barangay Captain Nino Albert Berjuega, Barangay Kagawad Freezy A. Bulawan, City Councilor Sunshine Imperial, Board Member Glenn Casulia, Municipal Engineer Fiel Montaliana, Hotel Central Legazpi, New Blossom Catering Services, Ogie Ramirez and Dads Ranieses, Good Vibes MC Bird, Obelia Baldano of Superlicious Bake Shop, Don Berjuega, Cool Valley Refilling Station, Herprint Printing Services, Mrs. Riza Andes and Travelers Insurance Surety Corporation, Honorable Mayor Caloy Baldo, and Ravax Anti-Rabies Center. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa indong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Hanap mo ba kaping masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix na tataglay na bisag galing ng